ใช่ คิดถึงนี่ถึงตัว เออ นั่นแหละ บรรยากาศ ชาวต่างชาติก็ยังมารอนะ ยื่นนี่เนี่ย เอา ยื่นส่งให้หน่อย เก่ายื่น เออ พูดอะไร เขาพูดอะไร เสียงไม่ไหว ไม่ถึงได้อะ เสียงถ้าหลวงพ่อเป็นอยู่ เดี๋ยว ใช่ว่าจับถนนนะครับ เสียงนี้ ท่านจับเสียงนี้ มายื่นให้ท่าน เนี่ย เวลาไม่ใช่เวลาเอายื่นให้ท่าน เสียงเนี้ย ถ้าเรายื่นแบบนี้มันยุบไหนหน้า มันง่ายว่ะ จับอย่างไร เสียง อย่างนั้นนะครับ ได้ฮะ เดี๋ยวให้อาจารย์ยื่นให้อาจารย์ส่งให้ท่าน แล้วก็ท่านก็ยื่น บางทีท่านไม่รู้ไง บางทีเราพออยู่เนี่ยเราก็ยื่นส่งงานประมาณนี้ ขึ้นหน้า Buddho sabbaññutañāṇo, dhammo lokuttaro varo, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, iccetaṃ ratanattayaṃ. Etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu, sabbasotthī bhavantu no. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāramadhanuṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ kittakataye sāsanaṃ cīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมใจปรารถนา จงทุกประการเทอญ สาธุ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมใจปรารถนา จงทุกประการ สาธุ sammāsambuddho svākkhāto yena bhagavatā dhammo supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Sambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto. tassa jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. Paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammastiṭṭhitiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ vāsaṃ idha, sabbepi antarāyā me, māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karose. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇābhiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhāniyā demi, sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi, saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena, vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena, yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me, māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Pharitvāna mettaṃ vipatti vipatti sabbasampattisiddhiyā, sabbadukkha vināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Santā cittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhi sappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-kālakañca-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikañcamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sīso siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yañca kisso kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tato brahmā dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Dānena sīlena saññamena damena ca niṭṭhito, nihito hoti. Itthiya purisasāvake tiyāme ca saṅghe ca puggale adhiṭṭhito vā mātali pitali vāpi addusitaṃ vipatali eso niddhiso nihito aseyyo anukkamiyo pahāya kamaṇīyesu. Etaṃ atthāya gacchati atha ratanaṃ acoraharano niṭṭhitayirātadhīro puññāni yo niddhi anukkāmiko devamanussānaṃ sabbadhanabhāto niṭṭhitaṃ yaṃ devābhipateti sabbametena labhate suvaṇṇatā susāratā susaṇṭhānaṃ surūpatā ādhipaccaṃ parivāro sabbametena labhati paṭisarasaṃ isariyaṃ cakkavatti sukhaṃ piyaṃ devarasaṃ pītipisu sabbametena labhati manussitā ca sampatti devaloke jayāratī ca nibbānasampatti sabbametena labhati mittasampattamāgamma yoniso citvā yuñjato vijjāvimuttiṃ vasībhāvo sabbametena labhati paṭisambhidā vimokkha cāya ca sāvakā pāramī paccekabuddhibudhakūmi sabbametena labhati evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Kāpeti vāsampaṇḍitassantiyo dhīravanteta pūjitva saññate brahmacāriṇo yā tattha devatā āsuṃ tasā dakkhiṇamādisitā pūjitā pūjayanti mānitā mānayanti nandadonaṃ anukampanti mātā puttā va orasaṃ devatānukampito poso sattā bhadrāni passati. Ante sapaññā vadañño vītamajjharākālena dinnaṃ ariyesu ujubhūtesu tādisu vippasannamanā tassa vipulā hoti dakkhiṇā ye tassa anumodanti veyyāvaccaṃ karonti vā na tena dakkhiṇā onā tepi puññassa bhāgino. Tasmā dade appatīva na citto yattha dinnaṃ mahapphalaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinanti. Manussānaṃ maṅgalatāya bhāsitaṃ tassa tassānubhāvena hontu rājagūre sukhaṃ. Ye ye ārakkhakā devā tassa tattha dīghāyino iminā dhammadānena sabbe amhehi pūjitā sattā bhadrāni passantu sukhitā hontu nibbhayā appamattā ca amhesu sabbe rakkhantu no sadā. Yañcānupasamāni kusalaṃ pasutaṃ bahuṃ tanno devānumodantu ciraṃ tiṭṭhantu sattataṃ. Ye vācāra bhujana ca saṃsedha cupapātikā averā hontu sabbe te anīghā nirupaddavā passantu anavajjā nibhācasavassamā dhammā ciraṃ tiṭṭhatu lokasmiṃ. Sammāsambuddhasāsanaṃ desentaṃ sotavantūnaṃ maggaṃ satthavisuddhiyā yāva buddho tinaṃ name sokacetasa satthuno sammādesitā dhammassa pavattati mahesino pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Sammāsambuddho uttamaṃ dhammamajjhagā mahāsaṅghaṃ pabbūjeti. Iccetaṃ ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho ca tena na hontampi vatthuno aññamañña viyogā va ekībhutaṃ panattatu. Buddho dhammassa bodhetā dhammo saṅghena dhārito saṅgho ca sāvako buddhassa iccekapanthaṃ vividhaṃ visuddhaṃ uttamaṃ seṭṭha Buddhaṃ lokasmiṃ ratanattayaṃ saṃvattati pasannānaṃ attano vuḍḍhigāminaṃ sammāpaṭipajjantānaṃ paramāya visuddhiyā visuddhi sabbakalesehi honti dukkhehi nibbuti nibbānaṃ paramaṃ suññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā upaddavantārāyā ca upassakā ca sabbasomāgatā jisambudhiṃ surattaṃ jayamanamevidhaṃ ārogyasukhañceva dhātu dīghāyutā pi ca sabbadhunañca sabbakāyo sukhaṃ sabbattha sukhitā bhavantu sabbavatthanti jayamānamrattapālinaṃ tejaratthañca rakkhantu jayamarattikā devatā jayamānamrattapālī dhammāmisehi pūjitā siddhamato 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 idaṃ balaṃ etasmiṃ ratanattayasmiṃ sampasādanacetaso. Mūlāramānantañāṇaṃ catuddhammaṃ dasabalaṃ karuṇādivasaṃ sakalapajanamapajanamanganānaṃ saddhānatena sattataṃ sirasā namāmi vīraṃ visāradamapālapujjaṃ purāsiṃ dhīrantararo pamādiṭṭhiṃ dhīradhammagāyaṃ pāraṃ kataṃ bhavapāyāgārasāgarassa sārañjanesu sugataṃ sirasā namāmi loke kācakkhumatto rāmarāpañcacakkhuṃ loke kācāramajjharāmaradhammāsahāya loke kābandhumaravindo sahāyabandhuṃ loke kācarutilakaṃ sirasā namāmi vītopamāṇamapamāṇamanāthanāthaṃ suddhaṃ susuddhañāṇaṃ ñāṇābhirāmaṃ saṃsāracakkamatthaṇaṃ varadhammacakkaṃ cakkaṃ cetoorucchāraṇaṃ namāmi nekkhammamantabalavaritthanāthayakkhaṃ mettambusāsamittauttamahavutthasaṃ paññāpadīpahattamohamahanthakāraṃ lokatthacārupaddhāraṃ sirasā namāmi saddhammarājamapārājitadhammasenaṃ saddhammatejahattamarasubhorasena saddhammatejanamanoharabhirikhosaṃ saddhammasāramagodhaṃ sirasā namāmi yo taṃ guṇehi sakkalehi sunimmalehi dosehi muttamatirehi savāsanehi bhayamāpapāpādīpasuralakkhaṇapamāropasubhitattano sirasā namāmi paññādivākaravinigatadesanābhānituttasabbapāravatakaṭṭhakaṇṭhāraṃ kāruññavārinā nivāritarokātāpaṃ dukkhakkicālavisāraṃ sirasā namāmi ye yañjanaṃ sakalameva pariggahitaṃ jātāhi ñāṇakaruṇāhi mahāsāvāhi lokassa dukkhamavathuyya sukhapādayiṃ gokaṇṇanāthamatulaṃ sirasā namāmi bhayamāpapāvalāyācarusurindacāpaṃ uṇṇāruḷaṃ sirisarusa Jalābujūpajjalāvisuṃsaraṃ brahmaṃ vimuttisannikkamittaṃ catusaccānaṃ sabbaññumikkhamaṇṇakaṃ sirasā namāmi. Pāpūpaṭāpanaparaṃ naparantapanthaṃ aññantasantaṃ janānaṃ jananaṃ janakaṃ sabbattasabbapāpakaṃ jaraṇaṃ jaraṇaṃ sabbabhimuttassa balaṃ sirasā namāmi. Sokattamamitthabuddhiṃ lokanāthaṃ namitvā kusalamupādittaṃ yantena tejussatena virayamupānayantaṃ rogādubbhikkhadukkhā vipūlassa dhīrakārāvasino hontu meghā. Mayā paccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītaṃ paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Pātā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Iminā sirikittete visuddhamattā atipiya honti mahāvajirarājino rañño bhūmipalaseva dīgharattamanābhiyassa buddhamāmikā ākāsaṭṭhikā puññakāmini nissammākāriṇī honti atisañhāviya dīghā sabbesaṃ dayāvāsīnaṃ sukhaṭṭhānaṃ payojane ciraṃ bhūmipalaṃ seṭṭhaṃ anupantātahiṃsā hiṃsampādeti garaññāni mahākāruññacetasā sipāni jīvanopāye satte ca anussāsati bahusipi ca kammañca anugaṇhāti yoniso manodakkhanurakkhāya sabbadā buddhidāyini bahugati sikkhāpade pagupade vicakkhaṇā taso pakkaramakama brahmadayikā sukhajīvino bhiyyo so taṃ pasaṃsanti bhāgānaṃ ca sabbadā. Idāni samayodāna guṇesa pariññānantā te massa jayamaṅgalaṃ. Ratanattayānubhāvena katā puññānatejasā vijitā rājamātā sā dīghāyukā nirāmayā vaṇṇupetā balupetā sukhitā hontu sabbadā. Dukkharogabhayā tīhi pāpaggahehi muccantu ciraṃ jīvantu dayānaṃ siriputtāvisesato varakittiya sakkhucca paññā yantu nirantaraṃti. Sīlalaṅkārano dayānaṃ viyakkhattiyo mahātejānubhāvo ca bahusattavicakkhaṇo taṃ haṃ kataññutā dāyi buddhadīpi pagāravo dayāmanasā sampanno sattākāranakovido saṅgahānubhāvanena dhammikarakkha dutiyā sabbesaṃ samaṇānampi sabbesaṃ rattavāsīnaṃ sabbatejanikare te sārathikāni sabbaso mahārājassa aṅgehi anekehi samappito sārathāvuddhi santāne dhīrajito anindriyo tasmā dāni narindo yaṃ sampuññapuññapāramī varasaccakkhīvaṃ sassakasamo hoti khatiyo ratanattayānubhāvena rājūnaṃ puññatejasā pāramindamahārājā dīghāyukā nirāmayo vaṇṇavā balasampanno hontu sabbadā. Rattatipālano byaṃ vicārayaṃ vayoniso rajaṃ dhammena kāretu rājadhammaṃ ako byaṃ sambuddhasāsanaṃ seṭṭhaṃ upaṭṭhampatu ṭhānaso papphotu sabbaso. Tañca sabbañca jayamaṅgalaṃ ciraṃ rajje patiṭṭhātu tathāgatāni passatu sabbantarāyamukkhāya devā rakkhantu naṃ sadāti. Balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo dhammāya, namo saṅghāya, appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, kammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, kammaṭṭhānaṃ kāyakācariyo me nātho, ahaṃ bhante buddhānussati kammaṭṭhānaṃ yācāmi. Buddhānussati kammaṭṭhānaṃ. Etha me bhante, ahaṃ bhante, pīti upacārasamādhiṃ yācāmi. Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, dukkhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hinā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Vimuttaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu maha Evaṃ sakkāraṃ saccā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ pañcabodhi caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo